Zdravo, me sijum o David. Me sijum Amerikanco, ama živingjum disavo vreme ki Šutka, maškaro Roma ki Makedonija. Me but mangava e Romen, adaleske sikliljum romane. Avdive mangava te vakerav tumenge jekh but važno poraka taro Devel. Džane li deka o Devel mangela tut? Ov mora te mangel tut, soske ov i tano mangipe. Hem ov stvoringja tut te mange, soske tu sian stvorimo palo leskoro obraz, sar so sekova maksumi phiravela o obraz taro ple roditelja. Ov stvoringja amen te ova leskere čhave, te ova ko zaedništvo leja. Ov koj obezbedinela sa soj potrebno amenge. Ov i amaro manglutno dat, koj zaštitinela amen, grižinela pe baši amenge, vodinela amen, učinela amen, hem mangela amen bezuslovno. Ama isi jekh but baro problemi. O manuša gubinge o zaedništvo e Devleja. Mesto te mangen e Devle, hem te mangen e javeren, ola samo pes mangena pes, hem mislinena samo peske. O manušikano sebičnost uništinela amen hem okola soj uz amende. I radosna vest i tano, deka o Devel panda mangela odova sovršeno manglutno odnos amensar. Ov kergja drumo, za da te iranel amen palal ki peste. Iako prvo manuša sine stvorime palo o sovršeno manglutno obraz, no ola ange o grevo ko sveto. Grevo značinela te džal protiv e Devleskoro drumo, te živina amenge, mesto te živina leske. I manušikani priroda tani sebičnost. Amen bijasalilem agjaar. Amaro sebičnost vodinela ko grevo, hem o grevo vodinela ki večno smrt, oddelime taro Devel. O Devel mangela amen, hem mangela te ovel ko odnos amensar, ama ov i sveto, hem našti te spojnel pe e grevoja. Ov isto agjaar pravedno, hem i kazna e grevoskiri tani meriba, smrt. Ov našti samo te na dikhel amaro grevo, no sepak, za da te oslobodinel amen tari amari kazna, soj tano meriba, ov korkori spasinela amen, hem oslobodinela amen, so bičhagja ple mangle čhave, Isuse, te živinel ki phuv. Ov kergja akava te otkrinel pe amenge, za da te šaj te pendžara le, hem te dikha sar te živina. O Isus, potpolno manuš, hem potpolno Devel, živingja bizo grevo. Ov doživingja iskušenie, hem pobedingja le preku e Devleskoro Duho, koj živinela sine leste. Iako sine bizo grevo, ov sine lažno obvinimo, hem presudinge le so smrtna kazna ko krsto. Koga mulo, ov lela amari kazna amare grevongere upra peste. Ov uštilo taro mule ko trito dive, sar so phengja pe učenikonge angleder. O Isus dengja po životo amenge. Amen akana trebela te da amare životija leske. Ko jekh način kova so leskere sledbenikija sikavena akava predavanje tano o krštevanje. Te krstinel pe značinela te dža telal ko pani, sar parumo amaro purano životo, sar so Isus mulo hem sine parumo. Hem koga ka ušta taro pani, sar so Isus uštilo, neve životeja, e Hristoskoro životo. Amen očistinaja amen preku Isuseskoro rat, Isuseskiri žrtva. Amen siem oprostime, amen siem oprostime, hem oslobodime, odoleske so Isus platingja i kazna amare grevonge. Isuseskoro životo amende preku o Sveti Duh i tano jekh pravedno životo. Pravednost značinela te kera pravedno anglo e Devleske ko jakha. Sar dikhjola odova? Ljubov, radost, mir, trpeliva, ljubezna, šukaripa, verna, krotka, hem te pazine tu so kerea. Isuseskere sledbenike veke na rodena te živinen peske ko sebičnost, nego rodena te živinen sekova dive e Devlea, kerena lea lafi, hem šunena le, hem služinena le. Sar dobinaja sa akava? Preku vera. Samo verujnaja hem rodaja lestar. Ov kerela amen pe čhave, za da te šaj te ava paše ki leste sar manglutno dad. Dobinaja adava poklon preku vera. Amen šaj te živina pravedno. Adava da jekh poklon, kova so dobinaja preku vera. Amen šaj te molina amen leske so sigurnost. Adava jekh poklon, kova so dobinaja preku vera. Amen šaj te ovel amen spasenie, iscelenie, obezbeduvanje, ov dela sa soj potrebno amenge. Dela amen sloboda taro grevo. Dela amen životo večno e Devleja. Sa akala tane poklon taro Devel. Sa akava amen na zaslužinaja, ama sepak dobinaja len preku vera. Nijekh našti te zarabotina taro akala poklonja. Nae nisavo pravilo so mora te kera, za da te dobina akala bukja. Nego samo preku vera dobinaja len sar poklonja taro amaro Dad. I cel e vernikoskiri tani te pendžarel e Devle. Odoleske, samo so ka ušten angleder o sa, prvo sabaleskoro roden e Devle. Čitinen ili šunen leskoro slovo i Biblija. Kera akava, za da so poviše te pendžare le, hem te zamange le. So poviše hem pohor. Koga ka pendžare le, ka haljove leskoro mangipe sprema tute. Hem tu ka mange le celo srcea, gogjaja, dušaja, hem sa te silaja. Hem adale mangipaja tu ka mange e javeren. Adava značinela te ove e Isuseskoro sledbeniko, te mange e Devle, hem te mange e javeren. O Isus vakergja deka ka ovel amen muka, cidiba ko akava sveto. No o verniko uvek valjani te blagodarinel e Devleske. Sekovo problemi, muka so isi amen, čhivela amen te obratina amen ki leste, te podsetinela amen deka ov kerela buti amende hem preku amende. Kerela amen te ova vozdržliva hem šukar karakter. Sikavela plo pobedlivo životo amende, ov i verno, hem šaj te ovel amen doverba ki leste, hem adava i jekh pričina te radujna amen. Ako sa akava i nevo tuke, te džane deka o Isus nudinela sa akava tuke preku vera, sar poklon. Roden lestar, hem ka dobine. Ako vakere tut hristijani, ama dikhea deka na sikavea mangipe hem darežlivost javerenge, na doživinea radost hem mir ko to životo, na živinea čisto hem pravedno, togaš te džane deka ko hristijansko životo isi but poviše. Roden le, ov obećingja deka ka arakhen le. Odlučin to purano životo te muke le. Muk le te merel. Tu šaj te voskresnine ko nevo životo ko Isus Hristos, hem akana, hem ko večnost. Blagodarinava tuke, Isuse, baši sa te poklonja so dea amen ko životo. Molinava tut te otkrine tut sekole jekheske koj dikhela akaja poraka. Amin.